Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Ngunyan iyo an ika-6 na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Iba taman po sa satuyang mga intensyon an mga minasunod. Pasasalamat dulot ni Nene Del Rosario. Pasasalamat as in petition ni Lorraine Evanin and Robert Eipert Jr. Pasasalamat in petition ni Lorraine Ivana Clarete. Pasasalamat as in petition ni Evan Lawrence Rubio dulot ni Mila Rubio. In honor ni Saint Joseph and Our Lady of Peña, Francia. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family. As in pasasalamat man sa mga biyayang naresibi dulot ni Celi Delgado and family. Prayer for complete healing of Maria Pedona Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safety, good health, and divine guidance of Bernardo II, Arnold Curbo Bunyag, and Jerome Rodriguez, dulot ni Binang Bunyag. Prayer intentions for Cindy, Carmen, Corbin Joseph Bunyag, Biel Maria, and Gerald Teodoro Rodriguez, and Michelle Angela Primavera, dulot ni Binang. For safety and good health and financial blessings for Mary Jane, Roderick, Joseph, Mylene, Maria Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Christian, Luis, Marie, John, Angelo, Naina, dulot kan Lantero as in Decena family. Para man sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harcia, para man sa kalag ang mga naging membro kan CRCL LFCC, para man sa kalag ni Arnaldo, Maria, Alfredo, Jose, Angelica, Ixunias, dulot ni Binang. Para man sa kalag sa Purgatorio, dulot ni Nene del Rosario. Para man sa kalag ni Gregorio, Saturnina, Aaron, Antonio, Pablita, Epifania, Nelson, Elmer, Ronald J., Yolanda, asin mga kalag sa Purgatorio, dulot kan Llantero asin Decena family. Para man sa kalag sa Purgatorio, dulot ni Maricor Alma. Para man sa kalag ni Juan asin Paula, Juana asin Dominador, Julieta asin Mateo, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family. Para man sa kalag ni Eufemio, Marcelo, Antonio, asin mga kalag sa Purgatorio, dulot ni Dote Monte and family. Para man sa kalag ni Eufemio, Rodrigo, asin mga kalag sa Purgatorio, dulot ni Nene del Rosario, asin man para sa kalag ni Carmen, Raimundo Milagros, dulot ni Banje Alano. Ang pagbabagunin buhay, iyo ang pangapudan kan lambang Kristiyano. An enot na mga lideris kan simbahan, sinugo kan kagurangnan na magpadagos kan sa iyang misyon digdi sa daga. Asin parte kan misyon na ini, iyo ang pagtukdo sa pagbabagunin buhay, pangapudan sa lambang Kristiyano. Ang Espiritu Santo na iyo mismo ang nagbabagoon sa simbahan, iyo man ang gigikanan nin biyaya na kinakaipuhan nin sarong Kristiyano sa paglakaw sa dalan nin katanusan. Ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon ngunyan, iyo si Reverendo Padre Jerome Pilayo, Secretary to the Archbishop. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton an awit sa pagpuon. Kaugmahan na daring makakaagaw, tunig kapuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daring makakahalay, kami sa imo minapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugan sa imong karon. Sangaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos,
Asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untang sa tong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katolinongan, sa mga taong Marahayan buo. Inoong maumingin ka, ay norogyawin ka, sinasambangin ka, pinapanguraway bingin ka, pinapasalamatan bingin ka, huli kang dakulat mong kamurawayan. Kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang na kibukong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mo pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan ulo, kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kami magsilibrar sa maigot na katigayonan, kay ni mga aldaw ning kaugmahan na sa mong ginigibo, sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwad. Tangani ang samong binabalikan sa pagrumdom, sa gibo, danay niya mong rimpuson. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki,
nakaiba mong naubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Pagkatapos nin halawig na urulay, mapapadapit sa mga pagano, nagkakasararo man giraray ang mga Kristiyano, na ang mga pagano pwedeng makaayon sa saindang pagtiripon sa paagining bunyag man sana, minsan maski dai magpasirkumsisyon. Hinanyugon po niyato ang babasahon. Pagbasa sa mga gibukan mga apostoles. Igwanin mga haling Judea na nagtutukdo sa mga tugang. Kung daay kamo magpasirkumsisyon, susog sa mosaikong kaugalian, daay kamo makakaligtas. Ninhuli ta si Pablo asin Bernabe, nagkaigwanin bakong dikit na pagkontra asin pagturusayan laban sa inda. Hinusay na magtukad si Pablo, si Bernabe, asin at iba pa sa inda, pasiring sa apostoles, sa mga presbitero sa Jerusalem, manungod sa hapot daini. Dangan, naisipan kan mga apostoles, sa mga presbitero, kay bakan bilong na simbahan, na magpili sa inda nin mga lalaki, nasusuguon sa Antioquia, kaiba ni Pablo sa ni Bernabe, si Judas na inaapod na Barsabas, asin si Silas, mga leader sa mga tugang. Uya ang surat sa saindang kamot. Ang apostoles, asin ang mga presbitero sa endong mga tugang. Sa mga tugang sa Antioquia, Syria, asin Cilicia, na mga gikan sa mga hentil, mabuhay. Palibasa na dagugmi, na may mga nagluwas hali sa muya, na nagpurisaw sa endo, hulikan mga tataramon. Riniribong ang sa endong mga kalag. Sa katunayan, dahil man sinugo. Naisipan niya mo, gabos, pagkatapos magkasurundo, na magpili din mga lalaki asin suguon sa endo, ang mga piniling ini, kay bakad mga namumutan niya mong si Bernabe asin si Pablo. Mga tawong dusay sa sadiri para sa ngaran kan kagurang nantang si Hesu Kristo. Kaya sinugo mi si Judas asin si Silas, na iyuman nga ni ang mabareta kaini sa paagi kan tatarabon in nguso. Naisipan ka na Espiritu Santo, asin manyamo, na daay na kamo pagpagabatan, maliban kaining mga kaipuhan. Maglikay sa mga karning isinakripisyo sa mga idolo, sa dugo sa mga tinilok na hayop, asin sa pakikiapid. Kung maglikay kamo sa mga bagay na ini, marahay ang sa endong gibo. Bantay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. O Diyos, pag umawon ka kan gabos sa banwaan, O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, kaugayan kita kan Diyos asin bindisyonan, paliwanagon niya sa tukan sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga ang sa imong dalan, sa gabos na nasyon ang sa imong pagligtas. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, magugma asin magkurahaw ang mga katawohan, tahinuhukuman mo ang kinaaban sa kasuriputan, hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanosan, asin ang katawohan sa daga inaantabayan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, O Diyos.
Magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Benisyonan kita kan Diyos, matakos sa iya ang gabos na puro kan daga. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Sa babasahon, mayo nin ibang katuyuhan si Juan, kundi an ipahayag sa sato, kung ano man ang gad ang langit, ang bagong Jerusalem, na kung sain ang mga pinili mag-ierok, kaibaan mahal na Diyos, sa panahon na daing kasagkuran. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Sa Espiritu dinara ako kan anghel, sa dakula sa kahalangkaw na bukid. Asin, ipinapahiling sako ang banal na syudad. Jerusalem, nagihilig hale sa langit, hale sa Diyos. Igwa kan kamurawayan kan Diyos. An sa iyang bangraw arog sa urog, kahalagang bato. Siring sa haspe, malinaw siring sa kristal. Igwa nindakula, asin halangkaw na muralya. May 12 trangkahan. Sa mga trangkahan na ini, may nagbabantay na 12 anghel. Saka may nasusurat na mga ngaran. Ang mga ngaran kan 12 tribo nin mga Israelita. Sa gilid sirangon, tulong trangkahan. Sa gilid amihan, tulong trangkahan. Sa gilid habagatan, tulong trangkahan. Asin sa gilid sulnopan, tulong trangkahan. An muralya kan syudad igwanin 12 gapong patugmadan. Asin sa mga gapong patugmadan na iyan, 12 ngaran kan 12 apostoles kan Kordero. Mayo akong nahiling sa santuaryo sa syudad. Taan kagurangnan, ang Diyos na makakamhan, iyoan sa iyang sanktuaryo, asin ang kordero. Ang syudad, dai nagkakaipo kan aldaw, o kan bulan na nagsisirang sa iya. Taan kamurawayan kan Diyos, nagiilaw sa iya, ang sa iyang lampara, ang kordero. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na panggabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iya mga disipulos, "An namumuot sako, mag-utob kan sakong tataramon. An sakong ama mamumuot sa iya kami madalaw, asin sa iya magibo kan samong dagusan. Anday namumuot sako, day nag-utob kan sakong mga tataramon. Asin ang tataramon na nadadangog nindo, bako sako, kundi ka nama na nagsugo sako. Ini itinaram ko sa indo,
mantang uya pa ako sa indo. An Paraklito, an Espiritong Banal, na susugoon kan Ama sa ngaran ko, tutukdoan niya kamo kan gabos, asin papagiramdumon kan gabos na sinabi ko sa indo. Katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinataok ko sa indo. Bako siring sa kinaban ako nagtatao sa indo. Dai magpara kapurisaw an sa indong puso, asin halea an katalawan. Nadangog nindo akong nagsabi sa indo, madaman ako, asin madigdi sa indo. Kung namumutan nindo ako, maugmak kuta kamo na kumalakaw, pasiring sa Ama, hulitan Ama, orog sa ko kadakula. Ngunyan, nagtaram ako sa indo bago mangyari, tanganing kun mangyari na magtubod kamo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Igwang sarong tanga, sawa na siya sa pagiging tanga. Uyam na siyang maray magpara sunod. Napapagal na siyang magpara linya. Napapagal na siyang matipon kakanon para sa tag-uran. Napapagal na siya magtabang sa pagibunin mga harong-harong kan mga tanga. Ang mga tanga po baga naggibusindang punso. Ano po? Punso. Yaon dyan nakatambak ang mga kakanon kan mga tanga. Pero, sawa na siya. Garo gusto niya nang makadulag sa kairiba kan mga tanga. Naaara siya sa ibang mga insekto. Naaara siya sa ibang mga hayop. Lalo na itong nahiling niyang amamanggi siging layog-layog na garumayo lang trabaho, may obligasyon. Kaya sabi niya man, gusto niya man makalayog siring sa mga gamgam, siring sa mga amamanggi. Gusto niya nang bayaan ang pagiging tanga, naglilinya, nagsusunod. Kaya minsan na maduroso na maray, asin nakahiling siyang sarong dahon na naglalayog-layog, naglukso siya duman, tayaon mo siya sa kahoy, asin nagpalayog-layog man siya, nahiling niya magayunon sa itaas, nadaisip na siya nagsusunod, siring man siya sa mga amamanggi nagraralayog, sa mga gamgam na nagraralayog. Alagad duman sa itaas, nahiling niya, itong punso na giniribukan mga tanga, masyang nahiling na ibang istara na ginibukan mga insekto, kan mga gamgam, nahiling niya lang itong magayunon, dakulaon, na punso, na giniribo kan mga tanga. Kaya na-appreciate niya itong pagsunod, paglinya, pagtipon kan mga tanga, nin mga kakanon, paggibo, nin mga punso. Kaya nagbalik siya, asin, nagpuon girare na magsunod, maglinya, magsunod sa mga sugo kan mga nanunungdan. Mga tugang, ngunyan, ang sa tuyang tema, manungod sa pagsunod. Manungod sa pagiging masinunod-sunod, pagiging makinuyog-kuyog. Ang sa tuyang ebanghelyo, nagtutukdo na kung namumuot, magsusunod sa tugon. Si Jesus, iyo ang sa tuyang magayon na arugan sa pagsunod, sa pagiging makinuyog-kuyog. Kan siya nagtitios, madali nang magadan, madali nang ipako sa krus. Sabi niya kuta sa sayang Ama, kung pwede pa sana,
Kung buot mo, mahali ang kalis na ini. Mahali ang pagtios na ini. Alagad, sabi ni Jesus, alagad, bakuan sa kong kabutan, kundi ang kabutan mo. Mga tugang sa Biblia, manungod sa katukdoan, sa pagkuyog, dakol kitang mababasa, dakol kitang madadangog, dakol kitang mahihiling. Sa libro ni Deuteronomio, ang nangingenot na katukdoan iyo ang pagiging masinunod-sunod sa mahal na Diyos. Matakot sa Diyos. Magsunod sa iyang kabutan. Maging makinuyog-kuyog. Iyan ang yaon sa libro ni Deuteronomio. Asin, sabi sa libro ni Hebreo, o sa surat sa mga Hebreo, ang pagkuyog, tanda iyan nin pagtubod. Pag nagtutubod sa mahal na Diyos, nagkukuyog kan sa iyang kabutan. Asin ang mga santos, sinasabing iyo ang mga saksi sa pagkuyog. Saksi o witnesses of obedience. Mga saksi sa pagsunod sa mahal na Diyos. Mga tugang, bako lang sa Biblia, pinapadago sa tradisyon kan simbahan sa mga katukdoan, kan simbahan, ang manungod sa pagsunod. Sabi ni Santo Tomas de Aquino, ang pagsunod, ang pagiging makinuyog-kuyog, may relasyon ini sa inaabotang hustisya. Kung ano ang angay, asin ang maninigo. Nagsusunod kita sa mahal na Diyos. Ninulita siya Diyos. Kita tao, angay lang. Dapat lang na magsunod kita sa iya. Angay na magsunod kita sa iya. Mga tugang, ano ang pagsunod? Ano ang pagkuyog? What is obedience? Ang pagkuyog, sinasabing ining pagpasakop sa kabutan kan Diyos. Pagsunod sa kabutan kan sa tuyang kagurangnan. Sa Latin, hali sa tataramo na Latin, ob audere. Buot sabihon, ang pagdangog. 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 Ang pagkuyog, hali sa tataramo na ob audere. Buot sabihon, pagdangog. Kung gusto tang magsunod sa Diyos, magdangog kita sa iya. Mga tugang, ang buot sabihon kang obedience, pagdangog sa mahal na Diyos. Para sa tuwing mga Katolikos, para sa tuwing mga Kristiyano, pagdangog sa mahal na Diyos. Dangugon ta mo na siya, tanganing kita makasunod sa iya. Mga tugang, ang inot na mano danta, ano ang pagkuyog? Ano ang pagsunod sa mahal na Diyos? Asin ikaduwa, bako lang nawat kundi taano ta dapat kitang magsunod sa mahal na Diyos. Taano? Sa pagsunod sa mahal na Diyos, magkakaigwa kita nin inaapod na kaayusan, order. Sa buhay ta, di kita magkakasala. Di kita mapapasala. Kung susunodon ta lang ang sa iyang kabutan, may kaayusan. Orderly ang sa tuyang pagkabuhay. Ikaduwa, nasabi ko na nga sa pagpuon, ang pagsunod ta, pagpahiling yan kan pagkamuot. Sa bako lang kaayusan, kundi pagpahiling kan pagkamuot. Asin sunod, ang pagsunod, ang pagiging makinuyog-kuyog, pagpahiling kan sa tuyang pagrespeto. Pagrespeto. Kaayusan,
pagkamuot, pagrespeto. Yaon man sa Biblia, sinusugo kita, lalo na ito mga mag-agom, sa sinasabi, an agom na babae, magsunod sa sayang agom na lalaki. Magpasakop sa sayang agom na babae, na lalaki. Alagad, sinasabing ang lalaki, tanganing magsunod sa sayang agom na babae, ang agom na lalaki kaipuhan, nagsusunod sa mahal na Diyos. Ang babae, nagsusunod sa sayang agom na lalaki, alagad ang lalaki, nagsusunod man dapat sa mahal na Diyos. May kaayusan ang mag-agom, kung araw po kayan. Asin ang mag-agom, kung araw kayan ang sa indang ginigibo, ang sa indang mga aki, dapat man na magsunod. Palako, pasunodon man kan mag-agom ang sa indang mga aki. Pagpahiling kan mga minasunod na nasambit ko. Asin ang sunod na magayon na maaraman ta, how, paano kita masunod? Ang enot, what, why, and how, paano masunod? Enot magpangadji. Ngayong maaraman ta, ano ang dapat nasa tuyang sunodon. Tanganing tabangan kitang espiritu. Sabi sa tuyang binasa, na ang espiritu matukdo sa tuya kan katotoohan. Ang espiritu kan mahal na Diyos. Mga tugang kung kita namumuot, kung kita nagsusunod, ang kagurang nanda maerok sa satuya. Sa namumuot sa Diyos, sa nagsusunod sa iya, nagiging istaran kang kagurangnan. Nagiging istaran kang kagurangnan. Nagiging maliwanag ang sayang buhay. Nagiging saksi. Pag nagiging saksi ng pagtubod, nagiging maliwanag ang pagkabuhay. Pag nagpapangadji kita, nagyahan kan Espiritu Santo, nagiging maliwanag ang sa tuyang pagkabuhay. Yaong kay sa to ang Espiritu Santo. Ang ikaduwang babasahon na nadangog ta, hali sa libro nin kapahayagan, magayunon. Di-describe digdi ang manungod sa bagong Jerusalem, New Jerusalem. Ang kalangitan. Ang kalangitan, dahil nakaipuhan ning templo, ninhulit ang templo ang mahal na Diyos. Ang templo ang kagurangnan. Siya ang nagliliwanag. Siya ang nagliliwanag. Mga tugang, kunyaon sa to, ang Espiritu Santo, yaon man sa tuya ang liwanag. Magsain man kita, darata ang liwanag. Ang nahihiling sa to kang iba, ang liwanag. Mga magurang, maski mga padi, madali na sunodon kung nagliliwanag ang buhay. Saro sa sinasabing makaka-attract na padi, itong maugmang padi. Marahay na padi, banal na padi. Kung ang samuyang buhay madiklom, mayo man gusto magpadi. Kung kami mga padi, masungit. Masabi niyo mga aki, ay habo kong maging arog ki Father ta, masungit. Kanuso ng ugali, habo kong maging arog sa iya. Pero kung marahay, nagliliwanag ang buhay. Nadangog na ito mga aki nindo, habo kong maging arog ki mama, ta nagsungit ng maray. Habo kong maging arog ki papata, para sambay na maray, nagdadaraning kadikluman sa harong. Ano ang nadadangog nindo sa akin nindo? Gusto nindang maging arog sa saindo? Magsugad sa saindo? Ninhulit ka mo, nagtatao,
niliwanag sa sayin ng pagkabuhay. Mga tugang, mahiling taang sa tuyang padudumanan, nagliliwanag si Kristo na sa tuyang kagurangnan, ngunyan pa lang, magdara na kita linliwanag sa iba. Paano kita magiging makinuyog-kuyog? Bako lang sa pagiging mapinamibi, bako lang sa paagi ng pagpangaji, natabangan ka ni Espiritu Santo. Ikadua, iyo ang pagpapakumbaba. Dipisilo na maray magsunod kung mayong pagpapakumbaba. Igong mga angki na gusto na maging mga magurang Igong mga angki na day na nagkukuyog sa mga magurang. Una ninda, mga magurang na sinda. May nahiling na po kamo kayan? Gusto nang maging magurang. Pero, ang aki, aram niya, kunyaon sa insya. Ano ang sayang estado sa pamilya? Yan ang sinasabi tang hustisya. Justice. Aram mo kung ano ang sayang estado sa harong. Makanood na magdangog, makanood na magkuyog. As in ikatulo, paano maging masinunod-sunod? Makitabangan, maging miyembro kang grupo, maging miyembro kang pamilya, magtabang kung ano ang dapat gibuhon, susog sa imong katungdan sa laog kan harong. Sa mga tugang, sa Domingong ini, iyan ang satuyang manodan kung ano ang kahulugan kan pagsunod. Pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos. Sa paagi kan pagdangog sa sayang kabutan. Asin, kung taano, tanganing kita magliwanag siring sa satuyang kagurangnan. Asin kung paano, maging mapakumbaba, magpangaji sa Espiritu Santo, asin makipagtabangan, gibuhon ang satuyang mga katungdan, sa satuyang pamilya, sa satuyang komunidad. Matindog, para sa pagpamibi kan minatubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon daggikan sama, bagot kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria asin na ni tao, ipinago pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat at susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Diyos Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay asin magadan, ang sayang kahadean dahing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kay iba ka nama asin ka na aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghalat ako kad pagkabuhay liwat nin mga gadan,
asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan, mamibi kita sa Ama, sa ngaran kan sayang aki, asin hagadon ta sa iya, napabuloson sa to an balaog kan espiritu nin katuninongan, an sa tong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin an mga naglilingkod sa simbahan, mag-ako kan grasya na isabuhay an ebanghelyo, nin katuninungan, na sa indang hinaharubay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihigos para sa katuninungan, asin pakipag-ulian, bendisyonan asin ang kapwa, na sa indang maulakitan kan sa indang kahigusan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga harong sa satuyang parokya, biyayaan kan kaugmahan asin katuninungan ni Kristo, katuninungan na dai ikakatao kan kinaban, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, hulikan sa indang pagkagurang, marangan niyato asin sinda magkamit, kan katuninungan ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to, ang grasya nin katuninungan, asin maugmang kagadanan, na pag-abot kan talaan na aldaw, mautob ang satuyang pagtubod ki Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, kay raki ang mga puso ming napupurisaw, asin ang mga isip ming nauhurasa, asin warasan mo kami kan katuninongan, asin pagkamuot kang kahadean, na sa imong ineerokan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagot pa man. Kaugmaan ni sakuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asin buo, inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako kagurang. Matindog po ang gabos. Magpamibi ko mga tugang tanganan sa ko asan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan magsakat lugod pasiring sa imo an sa mong mga pamibi, kaibakan mga pagdulot nin mga hostya, tanganing kaming linininigan kan sa imong kamurawayan, lugod mandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo.
Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ngani, danay na sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo, dahil na siya ngunyan magagadan. Ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugman kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, manokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang inadigdig sa ngaran kang kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabonin gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugari niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangan, ipinapangaretan niya mo. Ang narabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sakot na ikaw magkatmo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Alexandro, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong sarugoan si Francisco, na inapud mo sa imo hale sa kinaban na ini.
itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan, nasiring kan sa imong aki, makabaing sa sayaman sa ng pagkabuhay liwan. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Ibanya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, papalalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buod mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muya ngonya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin para kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong pariligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa imo ang kahadean, asin ang kapagyan
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo, hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi at pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburanyog. Sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan ka mo nin katuninongan. Nagpaparakan mga kasalan kang kinaban. Kairaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kang kinaban. Kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kang kinaban. Tawi kami ng katuninongan. Maluhod po. Uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Kamong mga napapagal, asin nagpapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay ning pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako
among mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Tagan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, magsakat lugod pasiring sa imo, ang samong mga pamibi. Ika na makakamhan asin dayang kasagkoran, ika na nag-andam sa mo para sa buhay na dayang kasagkoran, sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Padakula sa samo ang bunga, kan sakramento, kan Paskwa, asin panoa ang samo mga puso, kan kusog ni nakakaligtas nakakanon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukop ang gabos para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jerome Pilayo. Salamat po, Father. Ang satuyang Mass Offeror, Absalon Abyo and Family. Asin man ang satong akolito, ang nagbasa asin Ministro Laiko. Salamat po sa Indo. Siring man po, kamugabos na yaon digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat sa Indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang pinapahay na nagpaso, ang muragohon nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman